Bonjour à tous. Aujourd'hui, j'ai choisi de vous présenter un vin rouge italien. Il s'agit d'un Etna Rosso 2017 du domaine Gracchi. C'est un vin qui nous vient de Sicile, et plus précisément des pentes du volcan emblématique de l'île, le mont Etna. Situé près de Catane, l'Etna est l'un des volcans les plus actifs d'Europe. C'est aussi l'un des plus hauts puisqu'il culmine à plus de 3300 mètres, qu'il y naît chaque année et qu'il abrite même 2 stations de ski. Grâce à sa topographie, la montagne possède son propre climat plus doux que la plaine, et ses multiples combinaisons de sol, d'altitude et de versants ont créé de nombreux crus pour la vigne. Cultivé depuis l'Antiquité, son vignoble a été délaissé pendant des années où l'on s'intéressait plus au volume qu'à la qualité, car ses parcelles situées en altitude étaient difficiles à travailler avec des vendanges pouvant durer jusqu'en novembre. Or, on y trouve de nombreuses vignes qui n'ont jamais vu de produits chimiques, et notamment ce qu'on appelle des francs de pied, c'est-à-dire des vignes non greffées très rares et considérées comme très qualitatives. Ce patrimoine a été redécouvert au début des années 2000 et ses cépages autochtones à nouveau mis en valeur. Le caractère des vins de l'Etna vient avant tout de son climat méditerranéen avec des étés chauds et secs qui permettent aux raisins d'atteindre une maturité parfaite, ce qui confère au vin un fruité très mûr ainsi qu'un alcool chaleureux. Cette chaleur est atténuée par les effets de l'altitude, entre 7 et 900 mètres pour les vignes de Gracchi, produisant une grande amplitude thermique entre le jour et la nuit qui préserve une acidité élevée dans le vin et donne une impression de fraîcheur. Les vignes sont plantées sur un sol de gravier volcanique qui correspond aux anciennes coulées de lave. C'est un sol pauvre et drainant sur lequel les nombreuses vieilles vignes s'enracinent profondément pour donner un vin d'une grande persistance en bouche, ainsi qu'une sensation minérale de salinité. Ce caractère s'exprime à travers un cépage unique au monde, le Nerello Mascalese. C'est une variété riche en tanins et en polyphénols, mais pauvre en anthocyanes, qui sont les pigments qui colorent les baies, ce qui donne un vin rubis pâle, au nez parfumé de cerises et de framboises, avec des nuances florales et des notes épicées qui rappellent l'encens. Les vendanges se font à la main, et les raisins fermentent à environ 26 degrés, une température modérée qui permet de préserver les nuances aromatiques subtiles du cépage. La vinification se poursuit pendant 2 à 3 semaines de macération pour obtenir un vin délicat et complexe, mais à la structure ferme. Il passe ensuite 12 mois en cuve sans utilisation de barriques ou de bois neuf, et durant cette phase appelée l'élevage, le vin se transforme grâce à une oxydation lente qui polit le grain des tanins et sa texture gagne en finesse. À la dégustation, cet Etna Rosso révèle un parfum très mûr de fruits rouges avec des nuances de grenade, de rose et des notes épicées. Doté d'une structure ferme et d'un alcool chaleureux, il possède une texture fine et des tanins polis, ainsi qu'une acidité élevée qui donne de la fraîcheur. C'est un vin délicat et complexe, d'une grande persistance aromatique, avec une sensation saline en finale, à consommer avec modération bien sûr. Je recommande de le servir entre 16 et 18 degrés et on pourrait le carafer une petite heure pour l'épanouir. Typiquement servi sur une viande parfumée comme des côtelettes d'agneau par exemple, je l'imaginerais bien aussi sur un steak de thon à l'unilatéral. On pourra aussi rester sur des légumes en l'accordant comme les locaux avec une caponata, sorte de ratatouille sicilienne servie froide. Prête à boire aujourd'hui, c'est une bouteille qui évoluera bien pendant 5 à 7 ans et que l'on peut trouver sur le marché autour d'une vingtaine d'euros. Quant au producteur, il s'agit d'un des pionniers du renouveau de l'Etna, Alberto Gracchi, qui a repris les vignes familiales en 2004 pour monter un domaine qui compte aujourd'hui 24 hectares certifiés en bio. Bonne dégustation à tous et à très bientôt!